lawm tek hi mah ta se leh tuni in ah i mabante hong gualzawhpih in ah tuni in ah cidam takin ah Sabbath thakte hong mu kiksak in ah a biakbuk siangtho hong tunpih i biak Topa min pahtawi masa hang. Tuni in ah hong pai mimal khat ciat Topa in a hoihna a mu a, a lungdamsa, a cidamsa ngiat a inn lam a zuan kim dingin Kha Siangtho in mimal hong lawng ngiat ta hen. Tu in ah phatna kipan ding i hih manin ah hun apna hong nei masa pak ning maw kei man. Halleluiah, a siangtho a vanglian kong biak uh Topa ka Pasian, tuni in ah Topa nong kepna nong cinnate kicing ahih manin lungdam ung. Tuni in ah cidam in ah Topa Sabbath thakte hong dawnsak in na biakbuk siangtho nong tunpih man zong lungdamna thu hong ko ung. Topa, tuni in ah kong paipih mawhna khelhna, nangma ngaihsutna tawh a kituak lo ngaihsutna, a kilawm lote hong paihkhiatsak inla, Kha Siangtho in ka nuntaknate hong puahpha a, phatna biakpiakna sungah na hoihnate hong musak a, sun tawntung ka hihna bangkim uh na minthanna nong suaksak nang le hih sungah nangma hoihna ka muhna uh nong hihsak ngiat nang din Jesu na khut sung ki-apin thu kong ngen uh hi kong biak Topa aw. Amen. I tutsan sak khawm phot ni mah. Zong khat i tutsan sak ni Calvary ah. khatna nei nai ni maw. Singlamteh tungah a kikhen Jesu pen a kimawkkhiat hi lo in ah, mate nang le kei hong itna hangin ah a kikhen hi. Manpha Sabbath a cih tawh Topa min phat lai ni. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Khatvei lai, Happy Sabbath. Sabbath ni siangthote cidam le lungnuam taka hong dawnsak i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tuna kam ngah simna nei ning. Tua nung ahi a, tua ma ahi zongin Topa in tua ni banga mihing thu a ngaih hun a om ngei kei hi. Topa in Israel adingin dosak takpi ahi ve maw? Joshua a lian 10 a neu 14. I simkhiat kammal Topa in a zah tampi in thupha piaksak ta hen. Tu-in ah mission news hong simsak dingin ah Lia Mawinu zahtakna lianpi tawh a cial hi ni. Lungdam mahmah ing, note mai le Pasian mai-ah mission news sim thei ding ka hih man masa-in ah Topa tungah lungdam ing. Tuni i mission news zak ding thulu pen bang hiam cih leh khuavak le hopihna aw cih thulu hi. Brazil a om thupiang hi. Kei ka min ahih leh pen Andrew Lee hi-in ah, kei ka nasep ahih leh pen bang hiam cih leh COVID-19 hun sung ahih manin ah inn khat khit inn khat pai kawikawi in ah Pasian laibute zuak a ka om kawikawi hi. Tua laitakin ah hih natna, pulnatna pen tam mahmah ahih manin ah mi khempeuh in ah hih lengla ding pen kuaman a deih loh laitak hi. Tua kawmkal ah mi pawlkhatte in ah kei pen ahih leh lengla ding a hong deih in ah ka laibute hong, ka zuakte hong leisak ahih man zong lungdam mahmah ing. Tua pen Topa i a deihna hi inteh ci-in zong ka ngaihsun hi. Tua leh khatvei tak ciangin ah laibu zuak ding ka pai laitakin ah inn golpi khat ka mu hi. Tua inn golpi hi leh pen kulhpi tawh kibang in ah hih a kimkot ah hi leh pen singkung golpipite in umcip in ah a kongkhakte hi leh pen sik kongkhak tawh kikilh ka muh tak ciangin ah ken zong hih inn pen paisan ding ci-in ah ka ngaihsun hi. Tua inn pen kheng in ah ka pai laitakin hi leh pen ka lungsim sungah bang thu hong suak vat hiam cih leh hih kongkhak kiu inla inn sungah lut in cih ka lungsim sungah hong suak hi. Tua ciangin ah ken zong hih inn sungah pai dingin ah, a zenzen ah pai ding hi leng kongkhak kiu dingin ah thumvei kongkhak kiu a kong kihon kei leh ka paisuak ding hi ci-in ah ka khensat hi. Tua mah bangin ah kongkhak khatvei ka kiu a, ka kiu a leh kuaman kong hon lo hi. A nihveina kongkhak ka kiu leuleu a kuaman zong kong hon tuan lo hi. A thumveina kongkhak ka kiu ciangin ah a sungah pitek khat hong pusuak in ah tua pitek nu in kong hon hi. A huang sung ka lut tak ciangin ah tua pitek nu i omdan ka et tak ciangin ah tua pitek nu in hi leh pen COVID-19 hun sung ahih mah bangin ah lengla a deih vet lo mi khat ahih lam ka thei hi. Hih inn sungah kei lut thei ka hihna ka ngaihsut tak ciangin ah hih pen Topa in ah kei a dingin lam hoih khat hong pia hi inteh ci-in zong ka ngaihsun pah hi. Tua khit tak ciangin ah hih pitek nu tawh ka kiho a, hih pitek nu min ahih leh pen Hendy kici in ah, amah hi leh pen sangsia a sem lui khat hi. Sangsia mah a sem pension a ngah khit khat hi in ah, amah i pasal ahih leh pen a nuntak sung in ah leitang golpi tak nei in ah, amah i leitang tungah amah a nungta ahi hi. Hih Hendy in ah pen kei pen inn khat khit inn khat pai kawikawi in ah Pasian laibute zuak cih lam a theih tak ciangin ah a theih nop thu teng khempeuh pen kei kiang dong hi. Ken zong hotkhiatna thu, mawhna om cil a kipan leitungah mawhna beina thu teng khempeuh ka gen a, aman zong lamdang sa mahmah in ah hih bang thute pen cikmah hun ah ka za ngei kei ci-in ah kei kiang gen hi. Tua ciang ken zong mawhna hangin ah sih nading panin ah mawhneite hong hotkhiatna, leitungah mi in hong, leitungah mi bangin ah hong nungta in sihna hong thuak a, sihna pan a thawhkikna, a sawt lo in ah amah a um mite vanah latto dingin hong paikikna thute ka kipulak hi. Hih bang thute a zak tak ciangin ah Hendy in ah tua ahih leh nuntakna, tawntung nuntakna ka ngah theih nadingin ah bang sem ding ka hiam ci-in ah hong dong hi. Ken zong Jesu in a sawt lo in ah meitung tuangin hong pai ding a, mawhna sihna om lohna vantungah hong pai ding. Kum 1000 khit ciangin Jerusalem khuapi tawh leitungah hong tuaksuk kik ding. Hih leitung a thakin bawl kik ding, natna, gimna cihte om nawn lo ding. Leitung hong suak ding hi. Jesu tawh na kimu nuam takpi hiam? Amah hong pai ciang laktohna ah na kihel nuam takpi hiam ci-in ah ka dot tak ciangin ah Hendy pen a khitui hong luang hi. Tua ciangin ah Hendy in ah kei kiang gen in ah, kongkhak hong lut dingin kongkhak nong kiuh laitakin ah nang kong mu a, nang i Na kim na pam pen khuavak in tang ahih manin ah lamdang ka sa mahmah hi. Ahi zongin ah lengla deih lo mi ka hih manin ah kongkhak kong hon sawm kei a, ahi zong ka lungsim sung panin ah kongkhak hong in, kongkhak hon in cih hong suak ahih manin ah lamdang sa mahmah in ah nang kongkhak kong hon hi ci-in ah hong gen tak ciangin zong kei zong lamdang ka sa mahmah a, hih pen Topa i deihna hi inteh ci-in zong ka ngaihsun pah hi. Hih India hi leh pen leitung hauhna tungah nuam a sa mahmah mi khat hi in ah, hauhna hi ta leh nopsakna tawh kidim ahih manin ah ama kiangah nopsakna tawh kidim ahih hangin ah ama kiangah lametna hi ta leh itna cihte pen aman nei lo hi. Li vei sitset amah le amah thah dinga kisawm a, ahi zongin ah a tapa in ah tuak den ahih manin ah amah i a sih ding pen a kipelh toto ahi hi. Hih bang thute kei kiang gen tak ciangin ah ken zong hih pen Topa i hoihna hi, Topa ompihna a ngah ahih lam ka phawk semsem hi. Tua ni a kipan hih Hendy le kei pen ko i ka ki-itna hi ta leh ko i ka kizopna pen a ni ni in ah hong khang semsem hi. Hendy in zong Pasian tungah lametna thak tampi tak hong nei hi. Hih Brazil gam ah hi leh pen mi tul tampi takin ah Pasian thei lo a nungta uh hi. Eite in ah amau a dingin ah bangmah tawh i panpih zawh loh hangin ah thungetna tawh panpih thei i hih lam hong theisak nuam ing. Tu quarter 13 Sabbath School sumpi pen Brazil gam a Pasian nasemte a dinga kipuak ding hi in ah, Brazil gam ah Pernambucano a kici sang khat om in ah tua pen ei Adventist khangnote kimakaihna sang khat hi. Tua zah hi inteh, ka lungdam. Kician seuhseuh mahmah hi mate guai. Et lohsa gen thei cih pen kinak gin mahmah hi mate. Na khat limlim hong kiseh ciangin ah i tavuan i ci theih nading, mimal khat kim khat cian hanciam ni. Mawinu zong lungdam mahmah maw. Na en ni hiauhiau vo maw lawmte, hih dante pawl nei lehang ei a dingin ah innkuan sung khantohna hi ding hi maw. Tu-in ah phatna la hong saksak dingin ah Tangmuang Tawng na kiginsak hen la, tua sunga sumpi hong donsak dingin ah Siri Kuching pan Sangbawi maw, Setapak panin ah Siankim, zahtakna lianpi tawh cial hi ni maw. Happy Sabbath. Tuni kong lasak ding uh pen Khristo gualzawhna hi in ah, hih la tawh i malkim tha la khawm dingin ah Topa'n thupha piaksak ta hen. Sumpite am ni. Ina hehpihna tawh dim koma biak Topa Pasian aw, Topa kal khat sung tung tawn nangman hong piaksa sum teng lak pan na koma phal cia sum tomno khat kong kidong aw hi. Topa hih sumpi hong pia mimal kim khat cia tungah thupha hong pia inla, mailam hunah hih sangah tamzaw piak zawh theih nading zong thupha teng pia lai ta in. Tua bek tham lo kikepna zong guta buluk a meite tawh kipel in na Topa a kizatna a kizekna zong a muibul sumpi nangma khuavak tangsak le tuntungna ah mi khempeuh nopsakna a ngah theih nading hih sumpite Topa Jesu khat bek min suangin nangma khut kuang muanna i sung kong ap hi ing Sang Pasian aw. Le, kisehna bang kim ciat, kinial lo a, i sep theih manah Topa tua lungdam hang. Tu-in ah khan kikhenna hun hisak ni in ah, U Ham Lamte hong makaihsak hi in ah, hiah i siapa Sia Daniel hi ding in ah, naupangte le sia siamahte hi inteh, lungdam. Hello, testing. Hello, testing. Ei. Lengla limci bang nei kei hang ei maw taw, lungdam hang ei. You all are welcome. Happy Sabbath. Koi teng pan. Happy Sabbath. Nice to meet you. Kei le Happy Sabbath ci masa ni le, Happy Sabbath. Lungdam ei maw. Tuni pen i thuzak dan bang hi leh lampi kiblock ding cih khawng teng tawh pawlkhat a kikhawm peih lote bang bel hong kikhawm lo kha ding ahi ve maw. Ahi hangin ah tuni in ah Pasian a it, Pasian tawh a kituak nuam ngiat teng maw te hong pai in ah hong kikhawm tantan in ah, guai, i dat lik a hoih kikna, a hoih kikna le hoih ta sam maw. Ko hun lai-a hoih lo hi lai ahi ve maw. Ena, tun hong hoih to ahih manin ah lungdam hang maw. Ena, tuni hih tengah chairman le mission news tua khit ciangin ah Pasian min phatna a tua teng mangngilh citciate maw, a dang teng bawl in ah a tua teng ina, na na khial zel ing maw. Telsiam un la, i program te ngeina bangin ah kipaito zel ahih manin ah lungdam hang. Khai le, lesson kipan ni in ah, i lesson pen kikup khop ding hi a maw. Dotna haksa zong om ken cin, ahi hangin ah i ngaihsutna a tuamtuam ahi zong mate, i muhnate kikum khawm ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Ina, i lesson thulu pen bang hiam cih leh, buaina khempeuhte nungah, buaina khempeuhte nungah, a taktak a buaina hi lai maw, leitung pen. Ina, buaina khempeuhte nungah buaina maw. In, kam ngah ah bang hiam cih leh, Joshua a lian 10 a neu 14, i vekpi in a sim khawm dih ni ei. Joshua a lian 10 a neu 14. Tua nung ahi a, tua ma ahi zongin, Topa in tua ni banga mihing thu a ngaih hun a om ngei kei hi. Topa in Israel adingin dosak takpi ahi ve maw. Hai le. Tua ni ama a nungah, mate, tuate khempeuh ah Topa in ah Israelte adingin ah dosak hi ci maw, dosak hi ci. Tua kammal hi. Ina, thungetna tomno khat nei ni. Topa, lungdam ung ei, zingsang hun pha nong piak manin ah, nama tungah a thakin ah lungdam thu kong ko uh hi. Kha Siangtho aw Topa, nama na ompih in, telzawhna le Topa, aw Topa, ka kikupnate uah na Kha Siangtho nong ompihna Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Kei le, Joshua a masa penpen in ah, Mosi i makaihna mah te, tua kimu in ah, tua khit ciangin ah Mosi hun hong tung in ah, tua man khit ciangin ah Kanaan gam lut ding ciangin ah Joshua hun hong tung ta hi ve maw. In ah, ahi hangin ah a makai a kikhel hangin ah amaute a uk le a makai pen kikhel lo ve maw. Kikhel lo in ah tua pen i Pasian hi a, i Pasian in ah amah i gualzawhpihna, maw, lam tampi tak om a, i Pasian pen gen bang lo, a khial thei lo hi mah leh, amah i makaih a tate Israel mite pen i kisapna a om den hi mai hi ve maw. In ah, ahi hangin ah i Pasian itna, Pasian ahihna tungtawn in ah, amah in ah hong makaihna te tungtawn in ah maw, a tawpna hong gualzawhpih den a. Ahi hangin ah na kicin lohna le maw, Israelte i phunna, Israelte i thanemna tungtawn in ah bangteng tuak hiam cihte i zong in ah tuni in ah sin ding hi hang maw. Joshua bu sunga thute i sim ciangin hehna a piangsak thei thute zong kimu thei hi. Pasian thukham langpanna hangin a galte un do den uh hi mah ta leh Pasian huhna tawh Israelte in zawhna a ngah kik uh hi. Pasian thukham langpanna hangin galte un do den. Pasian thukham langpanna i cihte, a thukham i cihte in khat veivei ciangin ah a thukham 10 bek ngaihsun kha ding e maw. Ahi hangin ah Pasian thukham a thupiak bang hiam cih leh, hih Pasian tua ci un, tua ci kei un, gentehna in ah Pasian thukham i gennopna, Eden huan a, hihte ne kei un, mate, sia le pha khentel theihna hih ne kei un a cih pen amah i thupiak a thukham hong suak ahi ve maw. In ah tua bangin ah, a omna hangin ah buainate om mah leh a tawpnate gualzawhpihna om. Ahi hangin ah a kikal ah tua a thuman lohna tungtawn ah, mate, buaina pawlkhat om hi ci maw. Tua manin ah hih takah en le, Kanaan luahna ah Pasian ompihna kimu thei hi. Tua zawh thute hih takah Joshua a lian 10-na ahi zongin ah sungah kigelh hi. Joshua thugennate ahi zongin ah, Rahab thugenna, thukhansimte pulakna, mihonpite pulakna, hihte ah maw, Pasian thukham langpanna ahi zong a kicin lohna tampi tak mu thei hi hang ci maw. Hi mah ta leh a tawpna bang om hiam cih leh i Pasian pen eite hong it maw, amah hong gualzawhpih pa ci maw. Tuni in ah, a thakin a phawk ding hi hang. Hih thu tawh kisai buainate zong kuama pelh theih hi lo dotna vive hi. Koi bangin Pasian teeltuam mite in bangci bangin ah nungta ding i hiam maw. Tuni in ah i sin ding pen a masa penpen ah Topa galkap mangpa. Oh, Topa galkap mangpa. Hehpihna tawh khat in ah Joshua a lian 5 a neu 13 pan 15. Hehpihna tawh i sim thei diam? Joshua a lian 5 a neu 13 pan 15 maw. Hello, hello. Ole, ole. Jericho kua kiangah Joshua a tun ciangin a khuadak toh le a khut sungah namsau dawhsa tawh mi khat a mai-ah na ding hi. Ama kiangah Joshua pai-in, "Ko pawl na hi hiam? Ahih kei leh ka langte pawl na hi hiam?" a ci hi. Amah in, "Hi lo hi, Topa galkapte a ukpa in tu-in kong pai hi," a ci hi. Joshua zong boksukin bia-in ama kiangah, "Ka Topa in a nasempa bang hong sawl nuam ahi hiam?" a ci hi. Tua ciang maw? Tua ciang kipan ni leh. Kei leh, hih tengah i et ciangin ah Joshua in ah maw, Joshua pen vantung galkap mangpa tawh kituak. Aman kua hiam cih thei lo in ah, ka galpa, ka langpangpa maw, kei lam maw ci-in ah, mate, tua bangin ah dong hi ci. Tua ciangin ah vantung galkap mangpa ka hi hi ci. Guai, galkap i cih pen daihna om lo, kidona ah a kizang ahi ve mate. Kidona ah a kizang hi in ah. Hih takah zong i tel ding in ah i Pasian pen itna Pasian hi a, it tak lote hong it in ah, ahi hangin ah a langpante adingin ah a kisam, mate, a kisam bangin ah a sepna zong hong kilang hi maw. Hong kilang in ah, galkap mangpa. Tua sungah, den a tua kei lianpi hong simna sungah en leng pen Jericho kulhpi pen hih takah Joshua lian 6 a neu 1 ah en leng pen kulhpi le kongpite muanhuai mahmah ci ve maw? A muanhuai mahmah. Tua a sim ding, tua a hih ding pen a kithawi lai un ah zing tunga a thawh a, mate, tua a et ciangin ah vantung galkap mangpa mu a, hih i et ciangin ah nang ka gal lam na hiam, ahih kei leh kei lam, kote lam na hiam ci-a a dotna pen, note huh dingin ah kong pai hi ci masa lo ve mate. Ahi na, en ah kei pen vantung galkap mangpa ka hi hi ci mate. Tua in ah bang om hiam cih leh, Israelte pen a dinmun pen zong man masa mai lo, man masa lo thei mate. Ahi hangin ah bang om hiam cih leh, hih takah Joshua in ah tua a tel lian ciangin ah thakhat in ah bok in ah bia hi ci ve maw? Tua in ah bang hiam cih leh, Joshua in ah tua vantung galkap mangpa lamah pang. Tua tungtawn in ah Israelte zong pen vantung galkap mangpa lamah pang hi ci maw? Tua Topa galkap mangpa ahihna a kipulakna ah Hebrew tawh kigelh in, mangpipa ahih kei leh mihonpi ukpa kammal nih tawh kipulak a, galkap mangpipa cihna ahi hi ci. Hih galkap mangpipa a thu a dente i sinna ah zong om ding e maw? Ci mai ni. Bang sem hiam cih leh vantung buaina pana zong pen a kisam a galkap a, mate, mangpipa hong sem pen kua hiam cih pen kua dang hi lo e ve maw? In ah lengla bangin ah hong om in ah, mate, tua in ah Joshua panpih ding hiam, ahih kei leh a langpangte maw, pang panpih zaw diam cih pen kithei lo hi ci ve maw? Ahi hangin ah Joshua in ah amah panpih hi ci. Tua galkap mangpa pen kua hiam? Hih takah maw, mangpipa ahih kei leh mihonpi ukpa kammal nih tawh kipulak ci ve maw? Tua in ah kua hiam cih hih takah, Hih kammal in Khrih in mihing nuntakna a hong nuntak, a hong nuntakna hi lo in ah hih takah a hong nuntak ma maw, a hong pre-incarnate cihna maw. Tua in ah bang hiam cih leh, a hong nuntak ma Khrih vangliatna tawh a kidim vangliatna a pulak kammal hi ci. Joshua i cih pen a taktak a Joshua tawh kammal a kibang, a khiatna a kibang pen bang a leh a thei om na? Joshua pen bang a leh? Joshua pen maw, Jesus. Thuciam Lui lai-a Joshua i cih pen Jesus honpa cihna e maw? Kilamdang lo ka cih nopna. Hi in ah, ahi hang tua min hi tuan lo in ah, hih takah ka gen nopna in ah bang hiam cih leh, tua hong kilangpa pen kua hiam cih leh Khrist hi ci mawk e. Telsiam na, Khrist, Jesu pen tuma kum 2000 lai in ah mihing banga hong suak in ah, mate, mihingte honkhia dinga hong pai in ah, tua kum 33 khit ciang in ah, mate, sihna hong thuak in ah vantunga kah. Jesu i cih pen mihinga i lawn theih leh i muh tua ciang. Ahi hangin ah tua ma pek in ah bangci, kei pen Abraham-te ma pekah a om khin ka hi ci ve maw? Tua hi in ah, hih takah Khrist pen maw, mihing hong pian ma in ah maw, mihing bangah hong pian ma in ah tua galkap mangpipa pen kua dang hi lo in ah Khrist hi ci maw? Tua a thak in ah gen nuam hang e. Tua a dingin ah bang om hiam cih leh, galkap, vantung galkap mangpipa hi ka hi a cih ciangin ah Joshua in ah a mai-ah bang ci a leh, bang ci a leh, bok in ah bia pah mate. Nicholas pen Peter mai-ah a bawhsuk teh bang ci? Tho o, tho o bang ci. Kei zong mihing hi ing ci ve mate. Ahi na, ahi hangin ah tua Joshua pen mate a mai-ah a bawhsuk ciangin ah a cihna, ci lo, na omna mun siangtho hi ci lai e mate. Tua in ah bang hiam cih leh, hih takah Khrist Pasian vangliatna tawh za kikim mate, tua Khrist pen hih tengah hong kilang hi ci ve. En, i gen nop bulpi pen ah Khrist Topa Jesu pen maw, Thuciam Lui lai-a zong pen amah pen Khrist ahihna mate, Khrist tua ei mawhna tatkhiatna bek tham lo, galkap mangpipa dingin ah amah pen maw, hong kilang in ah i kisapna munmun ah hong kilang hi cih pen hih tengah kilang mahmah hi ve maw. Tuate hih tengah ka lungsim ah hong lut pen bang hiam cih leh Jabok lui gei-ah maw, Jabok lui gei-ah, Jacob in ah vantungmi khat tawh kilai e maw, kilai in ah tuate a, tua vantungmi in ah a khel meksak in ah tua khit ciangin ah a min bang ci, a min Jacob panin ah Israel a khelsak in ah thupha pia e. Tua pen vantungmi mawkmawk ahi na. Khrist mah ahi ve maw. Khrist pen i kisap hun ciangin ah tua bangin ah hong kilang hi cih pen hih tengah, ei, maw, Pasian galkap mangpipa maw, tua Topa galkap mangpipa pen hong kilang hi cih maw, a thakin a phawk ni. Joshua in galkuan dingin kigingkhol khin hi. Hih kidona in Khrist le Satan kidona maw, limcingin kidona hi ci maw. Kai le, i nisim nuntakna ah Israel-te galdonate i et ciangin ah maw, a nungah bang om hiam cih leh, tu laitakin ah mate, siatna khat ahi zongin ah, Pasian deih loh khat ahi zongin ah, tua tawh na kidona a om a leh nang nungah Khrist om a, tua siatna nungah Satan om hi. Tua mah bangin ah Israel-te in ah tua a dona a nungah kua om a, mate, a galte nungah kua om hiam cih a thakin a phawk ni maw. Topa in galkap mangpipa ahihna tawh mite ompihna thu in khamuanna Topa theihtelna na ngah hiam ci. Hih tengah hih Topa galkap mangpa mate, Joshua i nuntakna panin ah, tua a tuahna thu panin ah bangteng genkhop ding maw, i lungsim a om a omna. Israel-te lamah Topa pang maw, ahih kei leh Topa pen, Israel-te lamah Topa pang maw, ahih kei leh, Israel-te pen Topa lamah pang. A kilamdangna guai. A kilamdanna khat, gentehna khat hong gen ning aw. Bang om hiam cih leh, American Civil War lai-in ah maw, American Civil War lai-in ah bang ci hiam cih leh, kido saklam le khanglam kido. Tua ciangah, saklam ah mate, Abraham Lincoln i mite in ah bang ci hiam cih leh, hih kidona pen Topa ei lamah hong pang leh gualzo ding hi hang, Topa sam ni ci ve maw. Tuate Abraham Lincoln in bang ci hiam cih leh, hi lo ei lawmte aw, tua hi ding hi lo in ah, ei Topa lamah pang ding ci se ve maw. Ei pen Topa lamah pang ding. Bang om hiam cih leh, tua in ah i panmun pen Topa deihna le Topa deihna tawh kituak hiam cih pen a thak a kisittel, settel ding in ah, tua a, a kisamte kipuah ding in ah Topa beel zaw ding. Ahi na, Topa ei lamah pang i cih pen, ei ama lamah i pan khit ciangin ah, tua ei lamah, i pankhopte ah ei lamah a pang pan ahi ve maw. Ahi dia. I telsiamna tua. Behlap nop om dia. Topa ei lamah pang. Hi lo in ah, ei Topa lamah i pan masak ding kisam maw. Tua tungtawn in ah, Rom a lian 8 a neu 31, ei lamah Topa pang leh ci ve maw, kua in hong zo ding hiam. Tua ei lamah Topa a pan nadingin ah, ei pen Topa lamah i pan masak kul hi maw. Kai le, vantung kidona Monday ah en ni leh. Hih vantung kidona pen pawlpi tampi tak i, ci mai ni, Adventist te i kamphatna pen bang om hiam cih leh, vantung kidona pen kitel e, maw, kitel. Hih mawhna i cih pen vantung kidona panin ah hong pai suksuk in ah, damdam in ah hong pai suk in ah, tua the great controversy i cih mate, sia le pha kidona, tua pan ah hong pai cih i tel ciangin ah maw, tua i tel ciangin ah hih Satan i nasepnate a thakin ah kitel a, bek tham lo in ah gentehna in ah, Pa Mung tawh, mate, Pa Mung tawh kei kisia dingin ah, ken Pasian, kei pen Pasian thu, mate, Pasian lamah pang ding. Ahi hangah Pa Mung pen, ci mai ni, amah in ah, a tua a Pasian thu lo hi dingin ah, hong pum bang kha hong huat ding ci ahi zong mate. Tua pen amah sanga a nunga a na buaisak le a ngaihsutna man lo a, a control pen midang hi lo mate. Jesu in ah bang ci hiam cih leh, na pa uh Satan hi hong ci ziau hi ven maw. Tua tungtawn a i nuntakna mate. Tua in ah bang hiam cih leh vantung kidona pen maw, hi tak a. Joshua in galdona ah Khrist le Satan kidona thu a theitel hi ci maw. Joshua, hih Joshua bu sungah kidonate i et ciangin ah Khrist le Satan kidona. Hiah a diakdiakin ah hih ci ngaihsut ziau leng pen, Israel mite Kanaan ah lut ding ciangin ah tua minam dang tawh kidona, Israel le minam dang tawh kidona, ahih kei leh, Judahte le Gentile-te kidona dan ah i ngaihsut ziau. A hiang a nungah bang om hiam, mate. In ah Topa Pasian in vankhuanuai khempeuh mihing ahi a, vantung mite hi taleh deihtel theihna hong kipia hi. Topa Pasian a it thei ding, a it lo thei ding lampi nih khat zawzaw teel theih ding i nei ciat hi. Pasian deihna zui dingin i teel theih bangmah in amah i nial nop leh zong i nial thei veve hi, ci ve maw. In, i deihtelna vantung dena i cih a thu mate, bang om hiam cih leh, tua tangthu tungtawnah, aina, hih takah, Isaiah 14 sung le Ezekiel 28 sung i et ciangin ah Babylon le maw, hiah Babylon le Tyre kumpite maw, Tyre kumpi, Babylon le Tyre kumpite i thu pen hong kigelh ahi ve. Mi tampi takin a sim leh, aw, hih pen Babylon kumpipa ahi ve maw, hih pen tua hi ding ahi ve maw, cih lama kingaihsun ding ahi ve maw. Ahi hangin ah, hih thute in ah prophecy hi a, tua in ah hun beisa a, vantunga kidona bangci dan a piang a, Lucifer i mawhna a genna, tua pen hong kilang hi, ci ve maw. Tua tak pana damdama hong paisuk e maw. Tua tak pana damdama hong paisuk hi, ci. Guai, hehpihna tawh, Isaiah 14, a neu 12 pan 14 khatin nong sim thei ding vua. Isaiah 14, a neu 12 pan 14 maw. Ken hong bup lak vet ning aw. Nang khuavakta zingsawl Babylon kumpipa aw, vantung panin nang bangci kiat na hi hiam? Minamte a niamkoihpa ahi nangmah leilak dongah hong bangci kiphuk pai ahi hiam? Nang in na lungsim sungah vantungah ka kahto ding hi. A sangna mun Pasian aksite tung pekah ka kumpi tokhom ka koih dinga, leilu lam pekah kikhopna mual tungah ka tu ding hi. Meite tung pekah ka kahto dinga, sangpenpa bangin ka kibawl ding hi, na ci hi. Tuate i et ciangin ah, Isaiah in ah tua Babylon kumpipa adingin ah prophecy a piak ahi ve maw. Tuate in ah bang om hiam cih leh tua amau hun lai-a, Babylon kumpipa i thu pen a gelhna pen a taktaka ci leh amah prophecy ahih manin ah tua in ah tangthu nei a, Babylon thu hi masa lo in ah mate. Tua takah van panin ah mate, aksipi nang bangci dan in ah lei-ah hong kia thei na hiam cihte ahi zongin ah, hih a tuamtuamte i et ciangin ah mihing hi lo cih pen kitel mahmah hi ve mate. Idea. En. Ei Seventh Day Adventist sungah maw, Tyre kumpi le hih, Babylon kumpipa i thu panin ah bang om hiam cih leh, vantunga gal kidona maw, Mangmuhna a lian 12 a neu 7 panin ah 9-na i et ciangin ah zong tua takah om ahi ve maw. Bang hiam cih leh vantungah gal kidona om a, tua gal kidona ah maw, Lucifer, mate, Lucifer, en bangci hiam cih leh, gulpi a kici, mate, tua i nungzui seh thum suah seh khatte le, maw, Michael i makaihna vantungmi seh thum suah seh khatte, seh nihte kidona om hi ci, mate. Tua thute zongin ah hih genna a diakdiakin ah hih Mangmuhna le maw, tua khit ciangin ah, Isaiah le Ezekiel sunga tua a gennate in ah tuma peka vantunga kidona pen tua a thakin ah hong phawksak hi ci ve maw, vana kidona. In ah hih takah bang om hiam cih leh i gen nop penpen ah bang hangin ah Babylon kumpipa gen sese a, bang hangin ah mate Tyre kumpipa gen sese hiam? Kumpi dang tampi tak om a, om hi lo a hiam? Ngoi. Tua a genna in ah bang hang hi ding? Mate tua genkholhnate in ah hih kumpite min tawh bang hangin ah lak sese hiam ci maw? Tua i ngaihsutna om na. Gen sin ua, bang hang hih gel bang pen bang hangin ah hong telkhia hiam maw? Israel mite, mate, Israel mite tua thu mang lo in ah, Pasian mangngilh in ah, kumpite panin ah thu mang lo in ah a om ciangin ah kua sal ah lut a leh? I thei na, kua sal ah? Babylon-te sal ah in ah, Babylon-te sal ah lut ahi ve. In ah tua in ah mi tampi tak in ah bang om hiam cih leh, Babylon-te i pasian in ah Israel-te Pasian in ah sangin ah vanglian zaw a, mate, tua adingin ah mi muhna zong hi kha ding. Ahi hangin ah bang om hiam cih leh, a taktak ah hih Israel mite pen Pasian tate, Pasian in ah thu a hilh nop man a tua midangte kiangah a phal bek ahi ve maw, a phal bek. Tuate i bawl nadingah a phal hi a. Ahi hangin ah tua amaute sal a a bawl Babylon kumpipa pen Pasian khut sungah om a, ama i nungah kua om hiam cih leh Lucifer om cihna ahi ve. Ahi na, leitung kumpi cih pen Tyre-te zong tua dan mah, Israel-te sal a a na mang, mate, amaute tua Israel-te a na mangsak maw. Ahih manin ah tuate pen gentehna hi a, ahi hangin ah tuate i nunga om maw, Lucifer, ahih kei leh Satan in ah maw, vantung panin ah a kihawlkhia, a guallelpa hi ci maw, hih takah a thakin a phawk ni. Daniel in ah thu ngen in ah kal thum sung tawntung, mate, thu ngen in ah tua a thungetna ah bang ci hiam cih leh na kidal ahi ve maw. In ah Lucifer, hih takah Daniel pulak bangin ah Lucifer in leitunga Pasian geelna a langpanna thu pulak hi ci-in i thei hi. Hih thu siksanin vantung le leitung kizopna, Pasian le mihingte kizopna kisia suak hi ci maw. Khrist le Satan kidona, sia le pha, thumaante, thumaan le thumaan lo kido tawntung lai hi ci i thei hi. Koi bangin maw, kim le paam a thupiangte ahi i tuahkhak thute in vankhuanuai-a kidona lianpi a pulak hiam? Guai, hihte khempeuh in ah hih ci ngaihsun leng, vantunga kidona om in ah, tua vantunga kidona panin ah hong paikhia a, hih takah Tyre kumpipa le Babylon kumpipa hoih takin na sim leuteh, tua a paikhiatna mate, tua mah in ah Lucifer i nuntakna pen vantung mi makaipi khat ahi ve. Ahi hangin ah Pasian a langdona tungtawn ah a vantung mi seh thum sungah seh khat tawh kihawlkhia a, tua in ah maw, vantung pan a kihawlkhiat ciangin ah Eden huan ah Adam le Eva te hong buaisak pai ve maw. Eden huan ah tua tungtawn in ah, Eden huan pan ah hong kihawlkhia a, Kain le Abel tungah, mate, tua bangin ah a sia ah Babylon, Babel tau sangah maw, ahi na, tua takah a sia hong pai suksuk in ah, tua Satan i nasepna langkhat ah a om mah bangin ah hih takah Pasian in ah a mite pen bei nai lo maw. Noah tungtawn ahi zongin, Abraham tungtawn ahi zongin, Isaac, mate, tua khit ciangin ah Jacob tungtawn in ah Pasian mite om a, tua i nung tek ah pen, tua i nung tuak ah pen hih vantung kidona ahi Satan le maw, Pasian kidona in ah a nung ah control den hi ci maw. Tuni in ah a thakin a phawk ni. I kim i paam, tu laitakin ah mate, gentehna in ah, gam thupi, leitung gam i cih pen guai, ngaihsun leng khat veivei ciangin ah Pasian thu masakna ci mai ni maw, a thupitsakna, nainganyi tama, tamara te ahi zongin ah i et ciangin ah, aw, Pasian thu tawh kituak si ahi zongin ah Pasian, mate, Khristiante support hi lo maw i cihte tampi tak a om hang a, a taktak ah a full a hi thei mahmah lo e. Bang hang hiam cih leh leitung kumpi ahih manin ah, ahi na, a nungah bang om zel hiam? I telsiam na, i mansiam na. Tua manin ah hih kidona ah, hih kidona ah vantung panin ah buaina hong piangsuk tua tungtawnin ah nang koi lamah om na hiam cih maw, tua a thakin ah phawk ni maw. Dotna om dia tua sungah? Hih teng panin ah i nuntakna phawkkhak ding khong i deihna. Kuamah pau lo ciang pau pong ning maw, te, pau te, pau te, pau te, ina. Dena ka thangana deuh tang gen pong leng maw. Joshua pen hopih ci ei ve maw. Ina, amah pen Pasian ahih lam a kihopih ciang thei pai ve. Bang hang tua ina bang lak hiam cih leh Pasian tawh nisima kizom den cihna zong hi maw. Ei bang kihopih leh Pasian ahih leh hi lo ding zong kitel lo mai thei. Bang cih leh Pasian ina ka mite ka tute ina ka aw thei ding hi ci ei ve. Ina a mite a tu lote in bang Pasian ahih lam zong thei lo ding cih dan, cihna hi pah maw. Cih dan hi in, tua kizopna zong thupi sa ing. Bang hiam cih leh tua khit tak ciangin ah na mun siangtho hi, na khadap suah in a cih mun zong ken thupi sa mahmah. Bang hiam cih leh Pasian omna khempeuh a siangtho cihna hi in ah, a mun a siangtho man zong hi masa lo in ah siangtho a kiseh maw. Buddhist te i temple khong i pai tak ciang khadap suah kha hi ve hang maw. A siangtho hi tuan lo hi ve. Ahi hang Pasian omna mun peuhpeuh ah a huang i lut nak leh khadap i suah khak mah bang a, Pasian omna mun peuhpeuh ah siangtho hi cihna zong limla ci ni maw. Ina hih biakinn kong tun tak ciangin ah, hih pulpit bang pen, sorry, pulpit bang pen hih bang ci ding hia, nidang lai-a Pasian ina biakbuk lam dinga a sawl dan pian a design khat pian bel mu pian kei ve. Ina Jesu hong sih tawh zawh tak ciangin ah hih a kidal kalakate mate, a kibalkek mahmah dak, Israel mite in ah biakbuk sungah a siangtho pen mun pen nidang lai-in ah amau mu kha ngei lo, ahi zongin ah Jesu hong sih zawh tak ciangin ah, direct a mate, deih tak tang taka a muhsuak dan mah, hita zong kimusuak maw. Bangmah in ah cover nawn lo cihna, cih dante ahi zong, Pasian i thupinate ci ni, hong gen ziazua pak pong ning in ah. Hih ciangin ah, Mosi te, Mosi a hopih tak ciang bang ngaihsun leng, Pasian i zia le tong ahi lo mate, a leh lampi ah, Mosi ci kha zaw zen, sorry, Abraham ci ni maw. A leh lampi ah a sawl hi liang ahi ve. A tapa tha a go a, amah tawh biakpiaksak cih pen Pasian i zia le tong zong hi peuhmah lo. Abraham in zong tel lua, ahi zong a, a hopih pen midang hi peuhmah lo cih pen nak tel lua hi ciang a, a mang ci ni. Ina, eite in zong Pasian aw i theih ding zong thupi mahmah. Pasian hong sawl mah hi maw hi lo ci a, i tel ding zong thupi cih dante a kipan ahi zong, ci ni, tampi om, tua zah ci phot ni. Lungdam ei, lungdam ei. Na omna mun siangtho hi, na khedap suah in a cih tungtawn a mate. Tua tungtawn a, i biakna, i biakinnte ah zong hi ding. Ahi hang, Joshua le tua vantungmi kituahna pen a mun siangtho ding maw? Ahih kei leh a tua mun, a mun siangtho i cih teh, a mun a siangtho man a khedap suah ding maw? Ahih kei leh tua vantungmi galkap mangpa a om man a siangtho mate. Tua zong khat veivei te i ngaihsut ding hi na. En i biakinnte zong hih banga i bawlnate pen ei deihna, ei lungsim tak tawh mate, mun siangtho hi i cihna hi na, Pasian muhna bel zong gen thei tuan khang in ah, ahi hangin ah, hi na na, mun siangtho hi ci-a i ngaihsutna tungtawn a bel Pasian tawh i lungsim kinaina zong, kinai zawkna zong, ahi a leh a hoih mahmah ci mai ni maw. Ahi hang i culture pen hong kibang lo ve. Gentehna in ah hih banga pawlkhat in zang ding, pawlkhat in ah zang lo ding ci mai ni maw. Tete, biakinn sungah ei Malaysia bek ah zong, KLAC ah biakinn sungah khedap kisuah in ah, mate, hih takah kisuah lo cih khawng ahi zongin ah, i zahtak dan ahi zongin ah, na mun siangtho hi cihna tungtawn in ah, tete Western country ah ci leng bel, hih a state tung khawng ah zong pen kuaman suah tuan lo ding e, mate, ahi na, cih dan om in ah, ahi hangin ah, hih thute ah Topa i ompihna a thupitna hi ei, mate. Khedap suah i cih ciangin ah kiniamkhiatna le sianthona, zahtakna, bawlna tua suak ve, mate. In, Amah tawh i kituahna tungtawn a maw, tua mun pen a thupi ahi zaw diam? Hello, hello. Ina kei, siapa cih zong hi mah maw. Tua hun lai-a bang hang khadap suah hiam cih leh, tua hun lai-a salten khadap bulh lo hi ve. Sila cih timcinna maw. Khadap a suahna pen, salten khadap bulh lo. Tua hanga khadap a suahsakna Pasian sungah kiniamkhiatna cihna hong behlap pak ngei leh lungdam ei. Lungdam ei aw. Ka le tun a ban zom lai ni aw leh. Tuesday ni-ah Topa in galhangpa hi ci maw, Topa in galhangpa hi. Galkap mangpa cihna maw te, amah pen kit. Galkap mangpa, Topa galkap mangpa ka hi a cih laitakin ah, gentehna in ah, i Min Aung Hlaing pen kithuah lianluan in ah maw te, a hianga khatvei beek zong gal do nai lo bang hi zenzen leh a kimanna om dia maw te. A hiangin ah tua in ah bang hiam cih a kisapna ah gal do ding cihna hi ei maw. Tuni-in ah, i Topa in ah bang hiam cih leh galhangpa hi cih maw, hi tengah topic hi maw. Egypt gam pana a paikhiat khit Kanaan gam zuanin a khualzinna uah Israel-te in a nungta Pasian, a pu a pate uh biak Pasian a mangngilh uh hi. A nungta Pasian theihna uh le milim pasian tuamtuam tawh a gawmkhawm mawk uh hi. Hoih. Hih pen a thupi mahmah. Bang om hiam cih leh Israel-te in ah kei lo ngal Pasian nang nei lo ding ci-a a nungta Pasian, mate, a nungta Pasian pen bek a biak laitakin ah Israel, Egypt gam a pen bang hiam cih leh amau pasian tuamtuam tampi tak nei. A tua teng pen amau a lungsim uah confuse zel e maw, confuse zel in ah tua tungtawn in ah amau buaina tuak zel uh ahi ve maw. Milim pasiante tawh maw, tua gawmkhawm mawk uh hi ci. Egypt kumpite ukna nuai-a om bang loin Israel-te Topa tungah kiko uh hi. Topa in himahleh amaute a hun lianin honkhia hi. Ahi zongin kidona lianpi thu, Paikhiatna bu masa lam tengah a kipulakna thu kimu thei hi. Tua thu in Moses le Pharaoh a kikal a kidona sangin a lianzaw kilang neihna kidona hong hilh hi. Nidang hun lai Near Eastern in gal kidona tawh a kisai mihingte ngaihsutna ah a tawpkhakna ah Pasian le pasiante kikal ah kidona om hi ci upna nei uh hi ci maw. Paikhiatna goi en kik leng tua takah Pharaoh maw, Pharaoh kumpipa le hi takah Mosi mate, Mosi a kikan laitakin ah amau gel pen a kitaih maw, a kidodo a hiam i cih a leh hi lo. Pharaoh kumpipa nungah a nungta Pasian om a, ahi na. Mosi nungah a nungta Pasian om a, Pharaoh kumpipa nungah bang Egypt-te pasian tampi tak om, mitphial siam ahi na, a tuamtuam. Tua bangin ah om hi ci. Tua a makaih mate. Tua manin ah hih tua Pharaoh kumpipa tawh mate, tua a kidona thute ah en leng zong pen a nungta Pasian le milimte kikal a buaina bekbek hi ci. Pharaoh tungah thukhenna bek tham loin ah Egypt pasiante a vanglian mahmah dawite tungah thukhenna hi ci-in a um hi ci maw. Hih kidona i a tawpkhakna Pasian in maw, Pasian in mawhna galdo mah hi. Hih kidona in bei hun nei ding hi, a tawntungin kidona hi lo ding hi ci mate. Hih tengah a nunung bel thukhen ciangin ah Pasian thutanna le ama zia le tong hong kilang semsem ding hi. Kanaan mite kisiatna in Lai Siangtho hong hilh maw, thuman siksanna i et kul hi. A tawpna Pasian zia le tong le Pasian vangliatna in langpanna a thuak hi lo hiam ci maw. Mihingte sungah mawhna hong lut a kipan sia le pha i zuih ding, nuntakpih ding khat zawzaw i tel kul hi. Kaingawi cih bang om lo hi. Pasian lamah beel ding maw, siatna beel ding cih i tel kul hi. Hih thu in a nunung bel thukhenna ahi hi. Kidona lianpi in thu nih hong pulak hi. Nang koi lamah om ding na hi hiam? Guai, kidona tua dena i gen hih danin ah a kizom in ah gen leng, vantungah kidona om a, tua tak panin ah Pasian le Satan kidona hi a, tua teng leitungah mate buaina hong pai suksuk a, Israel-te tangthu ah ahi zongin ah Abraham hun lai zong om in teh mate, tun Egypt ah, Egypt pan ah Pharaoh le Moses te i mate, tua buainate zong pen Pasian le Satan kidona, tua hong paisuk in ah maw, Israel-te Kanaan gama a zot ciang zong pen Israel-te lamah Pasian om a, Kanaan mite tua galdona zong pen maw, amau nungah tua dawimangpa om in ah, ahi hangin ah hih takah a tawpna ah Pasian in a gualzo ding hi. Kei bang, bang om hiam cih leh, bawlung suih pen nidang a live a et nuamsa, ahi hang a tu hunte bang et nuamsa ka hiam ka cih, a highlight bek et nuamsa. Tua zong pen ka support lamte i zawhna bek et nuamsa hi maw. Bang hiam cih leh, hong suih ding in ah, nai khat le a lang sung a suih uh pen minute 5, minute 10 khawng a hong suih ding. Ahi hang a a zo pen en thei ding, mate, a zo pen en thei khol ding in ah, a tawpna a nih bung thokna ding zong thei ding. Ka gen nopna bang hiam cih leh, tua na buaina, ka buaina, mate, i nuntakna ahi zongin ah haksatna, Israel-te buaina zong pen haksatna tampi tak om. Amaute kicin lohna hangin ah zong pen a buaina zong thuk kha mai teh, ahi hang a tawpna kua in zo hiam, mate, Topa in a zo hi maw, Pasian lam in zo hi ci maw. Tuni in ah a thak in ah hih kidona lianpi nang le kei ah zong pen maw, na thanemna zong om kha mai teh, ahi hangin ah Pasian lama na pan sung tengin ah a tawpna gualzo ding hi teh ci maw. Bang hang hiam cih leh, i Topa pen galhangpa hi ci maw. Hih tengah kilang hi ci gen nuam hi. Hih tengah behlap ding i nei lai diam? Dotna khat hong dong ning in ah, nih khawng hi tam maw? Hi in, bang hang hih kidonate ah Pasian hong kihel den hiam maw? Pasian pen itna, Pasian tawh hun la dingah Pasian pen kidem ziahziah ve, Egypt-te pasian bekbek ah zong, hihte pasian, hihte pasian ci-a kidem maw? Bang hang itna Pasian a kicipa in ah gal kidona ah mite thatlupna amah hong kihel den hiam maw? Tua khat. Tua leh Egypt-te hun lai-a hih dan a gal kidona om om a nung lamah mate, Pasian na pang kei ahih leh, tulai ei hunah tua gal kidona a om lai ding hiam? Mate, tua hong dawng un la, den ciangin ah ken tua hong behlap kik ning maw? I Pasian pen itna Pasian hi a, mate. Itna Pasian hi a, hih takah galkap mangpa la kici zel, mate. Galkap i cih ciangin ah a om mawkmawk, lawmte dan le tua a sivuat sung teng tawh a om ding hi lo in ah, a galdo ngiat, mate. Tua mangpa bangci dan in ah hi thei a hiam? Goi. Bang hang gal kidona Pasian hong kihel hiam? JK nang bangci ngaihsun? Ken bel hih lai-ah Egypt gam pan a paikhiat khit Kanaan gam zuanin a khualzinna vuah Israel-te in a nungta Pasian hih mun bangah ka et tak ciang, amau Egypt gam pan paikhia khin in ah, tua pen Kanaan gam zuan dinga pai uh in ah, tua sung pen kum 40 ci pak ni. Tua sungah zong a pu a pa uh un a na biak uh a nungta Pasian pen khahsuah thei, taisan thei uh hi mawk ahi ve amau zong. Tua ahih tak cianga dena i thu masa ah tawm kong lut nop pakah, Pasian in pen Israel-te in Pasian a it hi loin, Pasian in Israel-te it hi a ci ka hi ve ken. He, gum tantan ahi ve. Egypt gam ah zong, Egypt gam ah zong kum 400 sung saltang uh in ah, hih ci ngaihsut leng mangngilh tham ahi ve maw, a taktakin zong a mangngilh mah uh ahi ve. Tua tak cianga Kanaan gam zuan dinga a pai tak uh te zong kum 40 sungin a si tawh, tuate a piang tawh, mi kibehlap tawh, a kiam tawh om uh ahi ve. Tua sung tengin zong lampial un bawng milim khawng bia uh in, hih dana Pasian pen taisan uh in, a hiang Pasian in hon veve, gum veve, it veve, tankhia veve. Tua khit takte ka tawpna dingin ah, tun zong Malaysia om hi ve. Ei a ding bangin ah zong a kigenteh thei pen bang hiam cih leh, Malaysia om in ah, i omna gam pen thu um lote gam ahih cianga, milim biate gam ahih cianga, ei zong Israel-te tawh kibang kinken. Sabbath ni zong i a tang, tang thei lo, tang thei lo in nasem om. Tua dana Israel-te mah banga ei zong saltanga hih lai-ah om in ah, kimangngilh, kimangngilh in Pasian mangngilh hi ve. A sawtsawt ciang kimangngilh ahi ve. Pawlkhatte i gamah a sin mahmah khawng Malaysia i tun tak ciang laiteng pana lem thei lo, off day ngah thei lo, Pasian bia thei lo, ahi cianga sawtna cianga dautetek Israel-te mah banga i pu i pa, i nu i pa pana i upna a kikhahsuah zong hih a honpi khat om ahi ve. Ahi hanga Israel-te honpa ei, honpa ahi cianga upna Israel mi na hi un ci mawk ahi cianga i up pen Israel-te Pasian a uppih i cianga Pasian in hong hon veve inah honpi khat mah kikhawm thei, hoih taka om veve. Tua banginah ken mukhia ing. Inah a tominah tua teng hong thangpen nuam ing ei, ka lungdam. A man pen zong hi tuan kei inah, dena Sia Lianpi i dotna pen kei zong ka lungsim ah om ngei zel a thin. Ahi zong ka phawk thak thu in mate, nungin zong hih AY huna Siapa hong dotin ko phoih kipawl kha. Pasian migi mahmah napin gal kidosak den pen mate, i Pasian in mawhna mudah mahmah hi cihna. Cini maw, mawh nei mite a suksiat dan ding hong lahna a gal hong dosak, Israel-te gal a dosaksak hi cih kei muhkhiatna hi. Cileh kei upna cini maw, Pasian in tua Sia Ke Lianpi cih daninah, Pu Zeke cih daninah, bangci ding ia, Pasian in Israel-te gum tantan cih pen Israel minam gum tantan ci loin Pasian ama thu um mite pen it mahmah hi. Ahi hang mawhna pen nakpi takin susia nuam hi. Mawhna bel ni khat nite susia ding a zung a zamin, cih nei lo a susia ding hi cihna tawh i muh theih dingin gal a dosak tantan hi cih khat maw, kei i muhna dan hi. I Pasian pen itna Pasian hi a, mawte. A it pen kuate a leh? A thumangte mawte. Tua leh Pasian muhdah pen kua? Pasian a it lote hi lo inah, Pasian muhdah pen amah a langpang Satan le a nungzuite hi. Maw, tua hi inah tua galkap mangpa i sep ding pen bang hiam cih leh, tua na ngaihsun leute tua Elisha inah, mawte, Elisha inah Syria ten um ci, um ci inah, tua taka vantung mite inah a nunga na na um ci leuleu ahi ve maw. Vantung mite i nasep pen tua a mangpa pen Jesu ahi ve maw. Tua vantung mangpipa hi inah ama i do nop pen bang hiam cih leh, khuamial ah a kimu thei lo, seh thum suah seh khat vantung pana a kihawlkhiate ahi ve maw. Nang le kei hi peuhmah lo. Ahi hang inah a tua a langkhat ah na pa cianga nang pen a thuak ding na hi ve maw. Siapa tawh hong kat pak ning in dena, a kizom in ang gen pak ning in a maw. Hi inah hih kidona ah bang hang Pasian hong pha hiam, bang hang Israel-te it ngaungau hiam? Tua dan teng pen bang hiam cih leh mate, hi inah hih kidona lianpi pen ei Ellen G. White lai-at kidona lianpi sungah zong om khin inah, Adam le Eve a pian mah a a piang mate, kidona lianpi pan hong pai inah, Israel-te suan pan inah hih leitung mite honkhiapa Jesu pen hong piang ding cih om. Tua hi tak cianga Satan in tua hong pian loh nading Israel-te pen mawhna na kai lutlut, na kai lutlut. Pasian inah tua hi cianga Israel-te pen na gum veve. Tua khit zawh cianga Kanaan ten zong a dangten a do pen a thudana Israel mite ahi zenzen hang, a tunga Pasian i gelkholhna a pai diudeu dingte pen a suksiat nop mana tua a na do hi inah, bang hang Pasian in aman va do hiam cih leh, Pasian a maw, hih kidona pen mihing le mihing nang zawh nading, kei lelh nading hi lo inah, Pasian in amah a ahi tak cianga hih gal pen mate, hih thubuai pen ama ahi tak cianga Satan inah hih Israel mite pen mawhsak inah, Pasian mangngilhsak inah, Sabbath nite mangngilhsak inah omsak gawp leng amau sung pan inah Jesu piang thei lo ding hi. Tua hi leh Jesu hong piang kei leh mawhna nei khempeuh nidanga tuuno go a mawhna maisakna cih teng khempeuh a mawkna suak ding hi tak ciangin cin tua deihna tawh Satan in Israel mite a na do hi bek a. A hang a do taktak pen Israel mite na hi lo inah, Pasian i paizia mate, Pasian i gelnate, Pasian a na do uh ahi tak cianga Pasian inah tua a do hi. Tua inah dena ka dotna nihna mate, ei hunah zong tua kidona pen om lai hiam? A ci kai ve mate. Om lai maw, om lai lo? Ha, om lai ve. Tua kidona pen ei a maw, ei gal maw? Maw. Hi masa lo. Hi nang vaisa ding na ve, Sabbath ni na kikhop loh, na thanem khong pen nang vaisa kha ding na ve. A taktak a Satan in nang tungtawn a a piang ding thuphate na deih lo, nang na kikhel a, a hun tawpna ni ciangin ah tuuno mopawi ah, mopawi la na sak ding pen mate, Satan na deih lo i tak ciang a nang na do, tua pen bang hiam cih leh nang Pasian lam na pang leh Pasian tua Satan pen do ding. Tua i lesson ah a thupi mahmah mate, a point, Israel mite pen Pasian it lua i tak ciang a Pasian in ah amau it cih dan hi masa lo in ah, a nungah mate, a it loh hun ciang a zong Pasian na kem ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh Pasian in a huampi in ci leng a vekpi in it man. Tua khempeuh zong pen a nungah Satan na om. Tua Satan le Pasian kidona mate, hih gal kidona bang hang Pasian kihel den hiam cih leh hih galvai pen ama hi. Maw, i nuntakna zong tua dan gal a tuamtuam om kha ding hi. Tua pen Pasian vai mah hi. Pasian ap ni cih tua hong sawm nuam pak ngei, lungdam hi. Eite do pen mate, muh theih loh, muh theih loh huih lakate hi ci-in ah Topa in ah hong dopih ding mate. Hih Pasian pen itna Pasian i cih pen, i nute khat pen itna hi in ah, ahi hang a a thumang lote a ding a pen itna hi ci hang a, kong it man hi, a tai a satna pen kong it man hi mah ci sam ding hi ven maw. Ka cihnopna bang hiam cih leh mi tampi takin ah Seventh Day Adventist ten i tel pen bang hiam cih leh, Thuciam Lui a Pasian pen itna Pasian mah hi. Thuciam Thak a zong pen itna Pasian hi. Ahi hang a midang tampi takin ah bang hiam cih leh, Thuciam Lui Mosi hun lai-a bang pen thukham kizang in ah itna pha lo mate. Ahi hangin ah tua hun thakte cih dan hi in ah, ahi hangin ah i Pasian pen itna, hih tung panin ah zong itna a thakin ah kilang ding ahi ve maw. In ah Wednesday ah bang hiam cih leh, note a dingin ah kong dosak ding hi. Guai, gal kidona pen ci hih tengah tha ka ngah, a thangah huai mahmah, ahi hang a a poi mahmah pen bang hiam cih leh, gal kidona pen maw, Pasian i geelna hi masa peuhmah lo hi ci ve. Pasian in ah bang ci hiam cih leh, a mite a paikhiatpih ciangin ah San Tuipi kanpih e maw. No sep ding bangmah kul lo ci. No sep ding bangmah kisam lo in ah tua pen leikeuna no pai hithiat ding, ka thu mang ding hi lel ahi ve mate. Tua taka pai ding in ah no do kul lo in ah keiman a vek a hong dosak ding ci. Ahi hang a San Tuipi kan, a kan khit teh, a ni thum khit teh bang ci. Phun hong kipan mate. Ahi na, phun hong kipan in ah, a tua teng Pasian muanlohna, uplahna teng tawh bang ci hiam cih leh, amaute i Pasian muantak, Pasian uptak ahihna a theih nading un ah, a nuntakna uah galdona pen Pasian in ah tuak ding phal hi ci. I telsiam na. In, Pasian i original plan pen in, ci mai ni, a masa penpen ah, Eden huan ah zong e. Eden huan ah, Adam le Eva pen mawhna ah puk lo hi ta zen leh sihna om lo ding ahi na. Pasian tawh kikhawl ding na nuam taka a tawntung a om ding, tu le ta nei ding na nuam taka om ding. Ahi hangin ah i puk khit ciangin ah bang om hiam cih leh, tua in ah i tokhiat pen bang, na luzang pan in ah na khe muk dong in ah tua khua-ul teng tawh an nek na zong ding ci. Tua pen ei bawl, mate, bang hang hiam cih leh i thuman lohna. Tua mah bangin ah hiah, Israel-te zong tua dan mah ahi ve maw. Hih thu mang bang hi leh bang ci hiam cih leh, Pasian in ah, lau kei un, Mosi tungtawn in ah tua San Tuipi kan laitak in ah maw, lau kei un, kiptakin ding un, Topa in na hotkhiat, Topa in hong hotkhiatna tuni-in na mu ding uh hi. Tuni-a na muh Egypt-te na mu kik nawn kei ding uh hi. Topa in hong dosak ding hi, daitakin, daitaka om, na om ding bek uh kisam hi ci ve. Daitaka i cih ciangin ah thu mang ding in ah, Pasian thu mang a, Pasian huang sunga om ding. Tua pen Pasian i deihna hi maw. Guai, i nuntakna zong tua mah pen tampi tak om ding e. Hih galdo kisapna, kisap lohna ci mai ni maw. Gentehna in ah, Pasian sunga nuamtaka i om khit ciangin ah puk in ah, ahi zongin ah lampial in ah, gentehna zu le sa puk uh. Mate, zu le sa puk in ah nong ciahte zong pen a taktak a gal na do kik kul e. Aw, gal na do kik kul. Pu JK zong pen amah mun khat a nuamtaka na na om in ah, ahi hang a Pasian kiangah ciah kik ning ei a cihte ah, biakinn ah kal khat khawng deihtaka kisiansuah in ah, gal deihtaka i do kik kul e maw. Tua pen Pasian i original plan hi masa lo ka gen nopna hi maw. Hih takah galvan zat ding khempeuh zong Topa in hilhkholh hi. Amah mah in zong gal zawhna ngah, galdona tawh zawhna ngah ding cih pen Pasian geel hi lo hi. Ahi zongin ama tungah kipum-apna, kipiakna tawh zawhna a ngah dingin Pasian in a geel hi ci ve maw. A taktak a, a masa pen ah maw. Tua pen, Pasian i gel hi ci. Pasian in Israelte adingin galdo hi. Israelte sep ding pen bangmah dang hi lo hi. Amaute adingin Pasian sepnate ethithiat ding le amah le ama hotkhiatna teci pang ding cih sim loh ahi ding uh bangmah kipia lo hi. Israelte in Pasian sungah muanna a neih laiteng amaute in galdo kul lo hi cih kimu thei hi ci. Muanna, upna pen a kisap dan mate. Tua tungtawn in ah, tua a neih lohna tungtawn, a phunna tungtawn ah hih galdona pen hong piang hi ci maw. Pasian gelna sungah Israelte in galdo ding uh hi lo hi. Ahi zongin amaute up lohna hangin a galte un zo zel uh hi. Jericho kulhpi pen Pasian vangliatna tawh zo a, ahi hangin ah tua sung panin ah a um lo pawlkhat in ah bangci, Akhan tungtawn in ah mate, buaina hong om panin ah galdona zong hong kisam a, tuate ahi zongin ah buaina tampi tak hong pai hi ci maw. Tua manin ah hi takah Israelte in Topa tungah maw, hih Ellen G. White in ah The Story of the Redemption mate, lai mai 134 ah, Israelte in ah Topa tungah phunphun kei uh leh Topa in zong amaute ading gal phuangsak lo ding hi ci ve. Maw, a khian, bang khatna a deihna ci mai ni maw. Bang om hiam cih leh, i phunna, i uplahna tungtawn in ah, tua i upna a kip nadingin ah maw, i haksatna zong om inteh, i galdo ding ahi zongin ah, tua a tuamtuam om ding, tua Pasian i muanmawhna le mate, Pasian tunga i cihtak lohna tungtawn ah Pasian ah a citak dingin ah hihte haksatna ahi zong mate, galdona pen Israelte tungah a piak mah bangin ah nang le kei tungah zong hong kipia ding hi ci maw. In ah koi bangin tuni, tu hunin phunphunna hangin bang siatna maw thuak kha thei i hi hiam ci. Tua in ah bang hiam cih leh eite in ah mate, hih Israelte galdona pen taksa galdona bek zong hi lo in ah kha galdona zong hi. Mate, Pasian tungah diktaka i ki-ap ding pen kisam hi. Topa in note adingin ah hong dosak ding hi a cih mate, tua muan ngamna tawh i kipiak ding pen kisam a, i Khristian nuntakna zong tua mah hong kisam ahi ve maw. A tua i muanlahna le ei lam a i zotna tungtawn in ah haksatna tampi tak pen hong tung na na hi zel ahi ve maw. Hih tengah gen beh ding i lungsim a hong omna. Mihingte tungah hih galdona ahi zongin ah haksatna a tuamtuamte pen Pasian i original plan hi masa peuhmah lo hi. Ama sungah um a, ama sungah maw a omte adingin ah tua pen kisam lo hi maw. Hih tungtawn in ah bang om hiam cih leh, i pawlpi ah a mi bel gen kei ning in ah, lawmnu tawh senpi lo e maw, senpi lo in ah aman lawm dang ngai te tua teng tawh kibuai. Amah kilem kik nuam ta, a kilem kik nuam te nang hih haksatna pen nang bawl hi. Mate, zongsatna a tuamtuam zong ni, tua teng pen tun Pasian tha tawh na zawh masak kul. A hun lai-ah i nopsaknate tun i loh kik kul e, mate, bang hang hiam cih leh, galdona, Khristian innkuan nuam taka i din nading pen a tua teng ei deihtelna tawh lampial i hih manin ah tua i ciah kik nadingin ah pisat ding honpi khat om ding e maw. Tua pen hih Israelte i nuntakna zong hih galte pen Pasian i plan hi masa lo hi ci maw. Tua a thakin ah gen beh nuam hang in ah, tua khit ciangin ah a hoih pen zomah maw, a hoih pen zomah teelna, a hoih pen zomah teelna i cih ciang a hoih pen miss khin. Israelte in ah bang ci hiam cih leh, amaute in ah nong do ding bangmah kisam peuhmah lo a cihna tungtawn ah mate, tua a om hi leh pen hih galdona kisam lo, no en hithiat ding ci ve maw. Ahi hangin ah tua zo lo ahih manin ah tua khit ciangin ah bang deihtelna om a hiam ci maw. Pasian in Israel mite adingin ah gelkholhsakna sungah midangte do ding peuhmah kihel lo hi. Egypt panin a suahtakna uh a sawt loin Israelte phun kipan hi. Dena i gen maw? Pasian ompihna in koi tengah om mawk in, tengah om mawk hi cih dongin Topa tungah a lungkim kei uh hi. Tua bang hun laitakin Amalek mite hong pai-in Israelte a do gawp maw? a do gawp hun sung hi. Tua bangin Amalek mite in a do ciangin Israelte in Topa a muanzawk nading deihna tawh gal nei uh hong suak hi. Tua dena San Tuipi kan khit ciangin ah mate, tua hong phun ciangin ah a gal Amalekte om ahi ve maw. Tua pen Joshua le a nungzuite in ah va do in ah mual tungah Mosi pai in ah, Mosi in ah khut lamto, a khut lamto ciangin ah Joshua le a galkapte in ah zo a, mate, a in ah hong kiam ciangin ah a huate in hong neh zel, tua man ah Aaron le Hur in ah tua a khut pen lapsak. Amau zong a khut kham ciangin ah suangtum koih in ah tua tawh gualzawhna nei, mate. Tua galdona pen bang hiam cih leh Pasian in ah ama a upna, Pasian i nasepna lamdang, mate, tua muh nadingin ah hong guan hi ci. A mite in ama kiang zuan dingin hong sam tawntung pa hi. Ama hutna sungah khamuan ding le bitna i ngah dingin ah amau hong sam hi. A taktakin galdona thukhun in kum 40 sung tawntung sehnel gam khualzin khit ciangin Israel-te tungah a kipia thukham hi. A uplahna hangun galdona thukham a kipia hi. Pasian tungah kinga-in Israel-te in Kanaan gam panin Kanaan mite a notkhia mang khin uh hi. Ama vangliatna muangin Topa tungah a kinga ding uh hi. Hih thu ah Kanaan mite Israel-te tawh kidona thu kimu hi ci. Jericho kulhpi kicipna in Pasian nasepna lamdang hi. Israel-te in a lungkhauh Pasian thuman a nial mi vive hi-in ah Pasian thukhenna a thuak uh hi. Tua hi-in Israel mite Jehovah ompihna thu a phawk tawntung ding uh kisam hi. Hih kidonate Topa ki-ukna nuai-ah kidona hi a, a tawpna Topa ompihna khutin amaute zawhna pia hi. I gen nop penpen ah bang hiam cih leh tua takah hih kidonate pen Pasian i gel masak hi lo a, ama sungah muangtakah om a, Pasian in ah hong dosak ding hi maw. Ahi hangin ah i muanlahna tungtawn a, mate, Pasian kiang pan ah i lampialna tungtawn panin ah Pasian in ah eite ama kiangah a muanna i khantoh nading le ama kiangah i zot nadingin ah hih galdona pen Israel-te tungah piak mah bangin ah nang le kei tungah zong hong kipia hi ci maw. Tuni-in ah a thakin ah phawk ni. Upna tawh galdo i ahih manun zawhna a ngah thei uh hi. Topa kamciamte a muan laiteng Topa in zawhna a pia hi. Deihtel theihna in amaute khut sungah om hi. Deihtel theihna. Guai, tua Israel-te mangngilh uh, mate, tu laitakin ah bang ci hiam cih leh, ka thangah khat pen Sia Do Khup in ah bang ci hiam, pianthakna pen ci leh a lamdang mahmah hi lo, deihtelna hi ci ziau e maw. Ahi thei dia? Pasian Kha Siangtho in ah hong kap dingin ah, puk dingin ah cih teng tawh i ngak a leh hi ngei lo. Deihtelna sia le pha i sungah om ahi ve, tua pen Pasian lamah i deihtelna tungtawn ah Pasian in ah hong ompih in ah hong dopih ding na na hi ta zen ahi ve maw. Tua hi in ah i upna i cih zong pen tua deihtelna sungah i picinsak ding hi ci maw. Tua i nuntakna mate tua thu um mite sungah tua pen kisam mahmah hi. Israel-te tungah zong pen tua a galdona zong Pasian amau lama a pana mate tua a makaihna pen thupi mahmah hi ci maw. Hih kidona lianpi Monday ni-a maw, hih takah kidona lianpi ah nang bangci danin ah do ding na hiam? Hih pen dotna poimawh mahmah hi maw, i hun man ma-in ah cipak ni. Bang om hiam cih leh, hih kidona lian, the great controversy pen vantung pana kipan hi a maw, vantung pana kidona kipan hi a, tua pen hong pai suksuk a, Thuciam Lui ah zong tua kidona om a, Jesu hun ah zong kidona om a maw, Judas Iskariot nangawn puk a, tua tak pana hong pai suksuk in ah pawlpi bawlsiatna tuamtuam om in ah, tu laitak a ei Seventh Day Adventist sungah, nang le kei sungah zong om a, leitung bei dong om ding hi. Tua lak panin ah nang koi lamah om ding na hiam? Koi kua lam pang ding na hiam maw? Tua khat. Tua khit ciangin ah, hih takah thupi ka sak maw. Pawl sungah kinial kiselna tampi hong piang thei zel hi maw. Kua in kei lam hong pang ding hiam ci-in ei lam hong pang ding mi kideih hi. Koi bangin Joshua a lian 5 a neu 13 pan 15 na nuntakpih ding hiam? i pawl sungah Pasian itna tawh tua dan om liang kei mate. Ahi hangin ah mimal khat le khat sungah zong om thei ding e. Tua ciangin ah bang om hiam cih leh ka dinmun pen, i dinmun pen i sittel ding e maw. Bang hiam cih leh Topa ei lam hong pang hiam i cih sangin ah Topa lam i pang kha hiam maw. Tua pen a thakin a ngaihsun ding hiam. I lawm, i pawlpihte ahi zongin ah mate. Pawl sungah i cih ciangin ah, tun pawlpi tuamtuam ah, ei pawl sungah ahi zong mate. Tua takah Joshua in ah hia leh nang kua pawl na hiam a cih ciangin ah kei pen kua pawl mah hi lo, kei tua bang hi a cih teh ah Joshua in ah va pawlpih ahi ve maw. Tua tungtawnin ah nang le kei in ah zong pen Pasian i pawlpih kha hiam maw. Tua pen poimawh mahmah hi cih maw. Tuni-in ah thakin ah phawk ni. Topa in ah hi takah note hong dosak ding hi. Hih in ah bang hiam cih leh Israel-te Pasian in ah a ompihna, a kilatna, dona pen maw, kilemna dona om lo a, kidona, kilem lohna kidona om a, tua kidona sungah Topa in ah hong dopih dingin ah na sam kha hiam, Topa lamah na om kha hiam ci maw. Tuni-in ah thakin ah phawk ni. Gen beh ding i lungsim a om a om nai da. Buaina khempeuh nungah buaina. Galdona khempeuh hong zawhpih Topa in eite pen a om hithiat ding hihna sungah tua sangkah ni 4 ni pen ah, Amalek mite a dona ah, Mosi khut pen Aaron le Hur in dompih. Tua takah pankhopna kisam mate. Topa in hong zawhpih ahi hang ei lam panin zong sep a kul veve. Cinopna ah upna bekin hong pia lo in, gupna kingah hi lo in ah, i nuntakna in i sepna a kul zia maw. Tua le, bang ahi, tua Jericho khuapi a cipna ah Topa in dosak hi napi in ah, sagih vei, Pasian cih banga ni guk sung khat vei ta hi in, ni sagih nite sagih vei pengkul a gin cianga awng khawm. Tua pen thumanna ngiat hi. Pasian in hong zawhsakna munah ei mipite a kisapin thu man ding kul hi cih. Tua ei lam panin ah, Topa in hong zawhsak ding hi cih bek tawh hi loin Pasian thu ka man kul hi cih i phawk ding tua kei i thangahna le kong hopsawn nop hi. Upna muanna kici mate, tua sungah pen bang om hiam cih leh, tua lian hi. Bang hiam, upna bek tawh gupna kingah ci, tua upna sungah bang om hiam cih leh thumanna mate, thumanna, tua khit ciangin ah tua i upna banga i nuntakna le i zuihna tua kisam hi mate. Tua manin ah, Pasian in ah Topa in hong dosak ding hi cih i up a le Topa in ah hong dosakna sungah nang le kei in ah ama thu bangci bangin ah mang ding a, mate, amah tawh bangci danin ah semkhawm ding hiam cih thupi hi ci maw. Tua behlap hang hi le, i hunte tua zah ci ni aw, lungdam. Tuni lesson hong kaihsak siapa hi ta leh, hih hun sunga thungai a kihel mimal kim ciat Topa in ah ei adin phattuamna khat teitei tawh i lam ciahsak ta hen. Tu-in ah Sabbath School sang naupangte tung pan Pasian kammal pulakna le Pasian min phatnate a ban a banin ah ngaito khawm pah ni. A thu a la tawh Topa min phatna hong nei a tanote khempeuh Topa in ah ama phat zo semsem, ama hoihna pulak zo semsem dingin ah thupha namkim hong pia ngiat ta hen. Tuni kikhawm hi zah Topa in ah i biakinn sungah hong puak ahih manin ah i Topa min phat phapha hang. Maikal tak ciangin zong hih zah sangin ah tamzaw hong puak lai nangin ah zong lungsim thungetnate nei in ah mate, hong kikhawm nai lo i lawmte zawn in ah a tam theithei biakinn i zuat theih nangin ah kiphawksak hang. Maikal tu bang hun tak ciangin ah dam a hun i zat theih leh i hun zat zia ding pulakna hong nei ning. Hun uk hong neihsak dingin ah Tangsangpi hi ding a, Mission News genna Pa J.K. Lianpi hi ding hi. Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Tunnu Aw Nem Gupte hi ding a, lesson hong makaihsak dingin ah Elder Sia Cin Ngaih hi ding hi. Cidam ludamna Topa in hong pia henla, i sehna bangkim ciat in ah zang thei in ah, hih sangin ah a pawlcing zaw Topa in ah a biakinn sungah hong kaikhawm ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah kong phawksak nop khat in ah, ei zong uham lam lesson i kikup tak ciangin ah lesson siate tawh kinai theithei dingin ah, i lesson siate in ah a maigual lam hong kai henla, tua hun sungin ah media zong kitamzat khol lo deih ciang, khat val om lo in ah sumpi sim zong a tua hun sungah kisim lo ahih manin ah i vekpi in ah kikum khawm in ah mate, inn panin ah ei ciat in zong lesson sim in ah lesson kikup tak ciangin ah a pualam thute kikum lo in ah i lesson in ah bang gen nuam hiam cih i kikup theihna dingin ah lesson sim ciat ni cih hih lai mun panin ah deihsak kammal hong pulak ing. Tu zingsang i hun tua ciang hi inteh, tu-in ah a banin ah a zomto hi ni. Kei le lungdam hang ei leh. Late nambat 100, gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un, ama mai-ah lasa kawmin hong pai un. Ama kongpite ah lungdam kohna tawh lut unla, ama huang sungah phatna tawh lut un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Tuni-in ah Topa tungah lungdam ko a, Topa min phat dingah hong pai a tate khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Zaksak ding khat ah, nung Sabbath sawnin ah Siamah Cingno huh nading mate. Tua i kamciamte pen Pa CK, amah a tangzang pen ahih teh maw, aman zong a ban hong sik henla, Pasian huhna tawh mimal i kamciam pen 3000 val bang ci phial in ah lungdam huai maw. Tuate khempeuh in ah na kisuang kei unla, kamciam a pia masa pen kei zong pia nai lo kai maw. Ahi hangin ah i kamciamte a manlang pen ah pia ding hi hang maw. Tua khat. Tua khit ciangin ah nunga online panin ah mate Pastor Thlenga huhna US ah a kibawl, US mun tuamtuam ah ahi zongin ah, tua tek pan ah piakna bek tham lo in ah, hiah Australia pan zong hon khat, tua khit ciangin ah Malaysia panin ah zong hon khat in ah kipia thei in ah lungdam huai maw. Amah zong chemo khawng a kithun pan ding hi in ah, mailam hun ding pen a ci mai ni, a hih ding tam mahmah, a tate nih zong sam nuam in ah kisapna tampi om. Bek tham lo in ah Pastor Thlenga pen ko a dinga a midang lo ahi hangin ah, a tua sanga a thupi zaw, a kinhuai zaw pen bang hiam cih leh, ei ZAC te a dingin ah tua Chinese New Year speaker a dingin ah nih vei maw, thum vei maw a kisam ahi ve. A kisam hi in ah, tuate a diakdiakin a gentehna in ah, Sia Sawmsang khatvei i sap sawm pen hong lem lo in ah, tua a hun a ni a neh mahmahte zong pen siapa mah kisam in ah, amah Philippine a sang a kah a buai mahmah laitak mah hong tai in ah, hih tengah speaker dinga tua dan a i sap khat ahih manin ah, pawlpi in ah zong bangci dan in ah, mate a tam a tawm ahi zongin ah ngaihsut khat nei leng cih upa lam pan kingaihsun in ah, dente an kham khit ciang mate hih takah makai zaw deuhte kimu leng cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah ARM khawmpi ci in ah, ei Malaysia Adventist Kawlgam mi teng kikaihkhop a kum sim a i bawl pen November 15 ni in ah maw, November 15 ni in ah hih i biakinn tungah Mara English Church, Mara Evangelical Church ci in ah maw, hih i biakinn cia lian hi in ah, a yang amau a khan pen dei lo e maw, a khan pen dei lo in ah, ei a sang zai zaw tham tua tengah i vekpi in ah kimu ding hang a, tua takah a ta lote hih i biakinn ah maw, a nih a zang ding, tua hun nuamtak zang ding hi hang a, tua takah speaker ding in ah Pastor Thang Kang Lo maw, Sia Kang Lo hong om thei ding a, lungdam hang. Tua khit ciang in ah biakinn khat khit khat tua takah kikhopna nei ding hang a, AZAC ahi zong in ah khat, tua khit ciang in ah Friday ni ciang in ah KLAC ah khangno min tawh maw, tua takah kikaihkhopna nei in ah, tui kiphum ding, tui kiphum nuamte tua takah kiphum pah ding geelna kinei ahi ve maw. Tua manin ah, tua Friday ni hi in ah, Sabbath ni November 22 ni pen Wisma MCA nikum sawna i zatna maw te, nikum a i zatna pen a khan meng hi in ah, nikum sawna tua a hallpi ah maw, tua takah Malaysia Union Bup khawmpi om ding e maw. Tua manin ah tua takah hun nuam takin ah zang ding hang a, tua Friday nitak a tui a kiphum teng tua takah special takin ah letsong zong kipia ding hi ci maw, tua hong gen nuam ing. Tua manin ah tui kiphum nai lote, Bible study a nei nuam ngiatte zong siate kiangah hong gen un la, Bible study bek tham lo in ah lunggulh na hi a leh tua tui kiphum ding in ah mate damdam a zong kisin to thei a manin ah tua hun pha pen kuaman khahsuah kei ni ci hong gen nuam ing. Hun nuamtak zang to ding hi hang, i maban limci toto hi ci maw, tua gen nuam hang ei leh lungdam.